сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта Чӑваш Ен сумлӑ ҫыннисем кӑларӑм. Паянхи тӗлпулӑва эпир Ӑнтавӑш тӑрӑхӗнчен ертсе пыратпӑр. Ҫакӑнта 1967 ҫулта ҫав тери пултаруллӑ та йышлӑ вӗренекенсем шкул вӗренсе тухнӑ. Шӑпах вӗсемпе эпир паян тӗл пулса калаҫас тетпӗр. Ҫут ҫанталӑкӑн чи илемлӗ кӗтесӗнче мӑнаҫлӑ юмансемпе яштака хыр-чӑрӑш лартнӑ вӑрман ҫумӗнче 1962-мӗшпе 1963 ҫулсенче тӑватӑ ял ачисене пӗрлештерекен тӑватӑ ҫуллӑ шкул хута кайнӑ. Вӗренӳ ҫурчӗсем пӗтӗмпех йывӑҫран пулнӑ, аса илеҫ 1967 ҫулта шкул пӗтернӗ, халӗ ӗнтӗ сумлӑ ҫулхи ентешсем. Пӗр класра вӗсем 28-ӑн пулнӑ. Паянхи кунччен йывӑҫ хуралтӑсем сыхланса юлман. Халӗ кунта харпӑр хӑй ҫын хуҫалӑхӗ. Пирӗншӗн вӑл ҫак питӗ самантлӑ вӑхӑт. 52 ҫул курманни тӗлмелле вӑхӑт чӑнах та вӗт-ха. Пуҫтарнас терӗмӗр ҫын пек. Пуҫтарнӑ пурте. Кам ҫӳрет, кам утать, кам чупать, пурте ҫакӑнта паян. Ну, хӑшӗ-пӗрисем те пирӗнпе ҫуккӑ, вӗсене паян асӑнатпӑр-ха ӗнтӗ. Пирӗн, пирӗн вӗрентнӗ учитель те Федосия Софроновна темиҫе кун каялла ҫех ӗнтӗ сакӑр саккӑрмӗш ҫула ҫитсессӗн ҫӳлте пӗлтеллӗ карӗ. Вот пирӗнпеле ҫук ӗнтӗ. Вот. Ну, паян ӗнтӗ кайса килетпӗр. Ҫӑва ҫине те, асӑнатпӑр пурне те, хамӑрпа пӗрле вӗрнисене, пире вӗрентнисене те пурин ҫинче те пулса илетпӗр. Николай Денисов хӑйпе пӗрле хурапа шурӑ сӑн ӳкерчӗке илсе килнӗ. Ун ҫинче шӑпах туслӑ класс сӑнарланнӑ. Пӑхатпӑр тепӗр чухне ҫавӑн пек. Асилен. Мӗнле эпир ачапча анчах пулнӑ тесе шутласаран пӑхса. А мӗн ачапча пулнӑ та ачапча ӗнтӗ. Халӗ мӗн хамӑр уже ачапча пулса ватӑлтӑмӑр халь уже. Хамӑр ҫитмелле хӑвалатпӑр. А мӗн пурнӑҫ нумай малалла каять. Хамӑр ватӑлса пыратпӑр. Вара сирӗн архивра тата урӑх фотографисем пур-и е ҫак пӗртен-пӗр? Ак ҫак, ак ҫак хамӑрпа пӗрле вӗреннӗ ачасем ман пӗртен-пӗр анчах фотокарточка урӑх ҫуккӑ та. Ҫуккӑ мен. Ун чухне пит фотокарточкӑсем ӳкермен вӗт. Халь ӑна ӳкереҫ. Ал чухне пит. Да, ун чухне ӳкермен пит. Вот ҫавӑн пек. Ну, анне каспа ӳкер. Ҫавӑн пек, ну, эпир ун чухне ачасем пӑтак ашкӑнланӑ пулнӑ, ну, мӗнле каспа эпир трухнӑ ӳснӗ ҫав чухне все равно ачасем. Хальхи пек мар. Вӗренме те вӗренкеле вӗреннӗ, вӗренессех шутланӑ пӗртак. Учительсене итленӗ. Учительсене итленӗ. А ну, хӑш-пӗр учительсем питӗ лайӑх. Ак ман Феофанова. Вӑл ачасене питӗ нихҫан та пӑрҫмастчӗ. Ытлашши клуба каласа курман. Паянхи кун пурте сумлӑ ҫынсем. Пурнӑҫӗсем иртсен аса илмеллисем те темӗн чухлех. Эпир вӗтӗ юнашар ялти ҫынсем. Пиллӗкмӗш класа вӗренме килнӗ кунта эпир. Тӑватӑ ҫул кунта вӗреннӗ. Малтан эпир хамӑр ялта вӗреннӗ пулнӑ. Ҫавна пула Ҫавна пула эпир ҫӗн коллектива кӗтӗмӗр. И ун чухне вара вӗренсе калӑмӑр пӗрле. Тӑват ҫул вӗренсе тухрӑмӑр. Класс руководитель ас илчӗҫ-ха ӗнтӗ. Действительно, пирӗншӗн тӑрӑшнӑ вӑл, тӑрӑшнӑ, чтоб эпир чипер вӗренсе ҫын пулма тесе. Начало этой школы, Переднеандалузского, истоком является деревенская школа, начальная школа. Вот. Мы еще помним зимой, вот ребята, значит, к партам привязывали лыжи и как тут, катили в школу, парты катили. Вот такие были времена. Переезжали. Переезжали, да, школа переезжала. Ҫӗнӗ Туҫа ялӗнчен ачасен пилӗк-ултӑ ҫухрӑм утса килмелле пулнӑ. Кӑмака хутса ӑшӑтнӑ класра хӗллехи кун ӑшӑнса лараттӑмӑр, асилеҫҫӗ уява пухӑннӑ ҫынсем. Хӗлле йӗлтӗрпе, ҫулла велосипедпа. Ҫурран? Да, да. Автобуссем ҫӳремен, тепӗр ҫӳретчӗ, шута те. Умне ларса илеттӗмӗрччӗ. А та мӗн тес? Шӑп ана вӗҫе унта. Пилӗк ҫухрӑм та икҫӗр метр ларӑмӑр икӗрӗнӗ. Тӗрӗссипе. Йӗлтӗрпе чупнӑ пуль-ха? Йӗлтӗрпе те чупнӑ, йӗлтӗрех пулман-ха ӗнтӗ, ҫуранах чупнӑ. Самодельныйсем пулнӑ? Самодельныйсем пулнӑ. Йӗлтӗрне кам туса панӑ? Атте-аннесем? Атте? Ҫавсем пулнӑ те. Ҫавсем. Ӑшӑ калаҫусем, ытамсем пӗр шкул сакки хушшинче ларнӑ ҫынсемшӗн кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Асӑнмалӑх сӑн ӳкерчӗк ӳкерсе шкул вӗренсе пӗтерни 55 ҫул ҫитнӗ тӗлне тепре тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Пирӗн класра ытларах арҫын ачасемччӗ, аса илеҫҫӗ паян. Ну, пӗрремӗш калаҫса кайиччен Валерий Глебовича ман питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет пуринчен те. Мӗншӗн тесе эпир нумай-нумай ҫул пӗр-пӗрне курмасӑр пурӑннӑ. Сакӑр класс тухнӑ хыҫҫӑн пӗрре те пӗр хут та курманнисем те пулнӑ. Вот ҫавӑнпа та пуриншӗн те питӗ пысӑк тав сире, пире пӗр-пӗринпе курнӑҫса калаҫма май тупса панишӗн. Сумлӑ ентешсем хушшинче паян Чӑваш Енре кӑна мар паллӑ юрӑҫ, поэт, культура ӗҫченӗ Светлана Асамат та пулчӗ. Эпир малтан Кайрин Тавӑшри шкулта вӗренсе, кайран вара ҫакӑнта Малтин Даша шкул уҫрӗҫ. Вара эпир килтӗмӗр ҫакна пухӑнтӑмӑр тӑватӑ ялтан. Малтин Тавӑшран, Кайрин Тавӑшран, Ҫӗн Туҫаран тата Высоковкӑран. Вот ҫакӑ шкулта вӗреннӗ пирӗн тӑватӑ ялтан. Эпир питӗ туслӑ ӳснӗ. Халӗ ӗнтӗ ҫакӑнта килсе тӑтӑм та пӑхатӑп та тавраллипе, пӗтӗмпех хамӑрӑн та пек. Халь пӑхатпӑр та пирӗн пек те мар. Мӗншӗн пирӗн ушта пачах ҫакӑнта пӗтӗмпех урӑхлаччӗ. Ах, халь эпир ҫакӑнта ҫакӑнта пӗр кӳлӗ патӗнче тӑратпӑр. Пӗрре кӳлӗ мар ӗнтӗ. Куна пӗве, пӗве те пӗвеленчӗк ку-ха. Ҫак пӗвеленчӗк вырӑнче пирӗн тӑратчӗ шкул столовӑйӗ. Ага ведь вот пирӗн пирӗн питӗ лайӑх шкул пулнӑ. Питӗ лайӑх вӗренме тӑрӑшнӑ пир ҫакӑ шкулта. Вот пурте паян пӗр-пӗрне тӗл пултӑмӑр та калаҫрӑмӑр та, пурте чип-чипер йӗп-йӗркеллӗ пурӑнакан ҫынсем, ҫемьеллӗ, туслӑ. Ну, пурте хӑйсене хӑйсем ҫак пурнӑҫра мӗнле лайӑх туякан ҫынсем, лайӑх туякан ҫемьесем. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑнта, ҫак шкулта пӗрле вӗренни, Ун чухне те пӗр-пӗрне пулӑшса пурӑннӑ эпир. Анчах та кайран ҫак шкултан тухса кайнӑ эпир, эпир пачах пӗр-пӗрне манса кайман эпир. Анчах та пурнӑҫ ҫулӗсем пире унталла-кунталла сапалан та сапаланӑ. Ӗмӗр сакки сарлака, чӑннипе те сарлака вӑл. Пӗрисем пӗрнелле каҫҫӗ, теприсем тепринелле. Анчах та эпир паян пухӑнтӑмӑр. Эпир пӑхатпӑр пӗр-пӗринчене. Аса илме тӑрӑшатпӑр. Кам-ха ку? Мӗншӗн тесессӗн эпир 67 ҫулта вӗренсе пӗтернӗ вӗт-ха. Ага, 67 вӗренсе пӗтернӗскерсем шутлӑр-ха эсир, миҫе ҫул иртсе кайнӑ халь? Эпир халь хамӑр 67-ре. Эпир халь хамӑр, эп 67-ре, эпир пурте вот пӗр класра вӗренсе эпир 67-ри ҫул ҫынсем. Нумай тӗлӗнсе каймалла, пурте улшӑннӑ. Анчах та Анчах та эпир хуть те мӗнле улшӑннӑ пулсассӑн та эпир пӗр класра вӗреннӗ ҫамрӑк йӗкӗтсемпе ҫамрӑк пикесем. Малти Ӑнтавӑш ялӗнче чӑваш халӑх поэчӗ Георгий Андреевич Ефимов кун ҫути курнӑ. Шӑпах унӑн йӑмӑкӗ те ҫак класрах вӗреннӗ. Кальра кӗлнӗ пирӗн классный руководительница. Питӗ вӑйлӑ ҫил-тӑман ун чухне. Эпир ӗнтӗ ял ачисем пӑртак питӗ чаплӑ тӑхӑнман ӗлӗк. Кӑҫатӑпа пулнӑ, кам пальтопа, кам фуфайка тӑхӑннӑ ӗлӗк, аха. Вара питӗ вӑйлӑ ҫил-тӑман. Тутӑрсем ӗнтӗ пирӗн тоже питӗ хулӑм тутӑрсем мар. Пире кальра кӗлнӗ. Кашнин пуҫне хаҫатпа чӑркаса ячӗ те тутӑр ҫыхтарса ячӗ. Астӑватри ҫавна? Вот. Аха, малтан тавӑшсене ӗнтӗ. Малтан тавӑшсене, аха. Пирӗн вӗт уйпа каймалла. Вот. Эпир вӑрманпа ҫӳренӗ. Эсир вӑрманпа ҫӳренӗ. Вот. Пире учительсем ҫав тери лайӑх пӑхнӑ. Хӑйсен ачисене те ун чул, может быть, пӑхайман, но пире, вӗренекенӗсене, питӗ чаплӑ пӑхнӑ. Тамара Ефимова, эпир, эпир ҫакӑнта вӗреннӗ унпа пӗрле пӗр класра, анчах та нихӑш те пӗлмен эпир. Вӑл Георгий Андреевич Ефимовӑн чӑваш халӑх поэчӗн йӑмӑкӗ пулнине. Ну, пӗлмен. Пирӗн пата Георгий Андреевич пысӑк пӗрре пырса кайман вӗт-ха. Килсе кайман. Ну, кам пӗлнӗ пуль, кам пӗлмен пулин, ну, эпӗ пӗлнӗ тесе суймастӑп. Эпӗ пӗлмен. Эп Георгий Ефимова кайран кӑна унпа паллашнӑ. Эпӗ питӗ лайӑх астӑватӑп. Хамӑн пӗрремӗш сӑвӑсене эпӗ писательсен союзне илсе кайсассӑн, вӑл мана каларӗ, эс терӗ, сӑвӑсем ҫырма ҫӑмӑл тесе шутлатнӑ терӗ. Ҫӑмӑл мар пӗрре те терӗ. Сӑвӑ ҫырма вӗренмелле терӗ. Хӑв шухӑшсене хӑв палӑртаттарни вӑл пӗр япала терӗ. Анчах та терӗ, сӑвӑ ҫырма пӗлекенсене вуламалла терӗ. Мирра Лохвицкаяна вула терӗ, Нацина вула терӗ, Велимир Хлебникова вула терӗ, вула терӗ. Чӑннипех те Георгий Иванович Ефимов каланипе те мана сӑннипе эпӗ питӗ нумай ытти поэтсен сӑввисене вуланӑ, вӗреннӗ, хӑйӗнчен те вӗреннӗ. Яланах калатӑп, ман юнашар ялта. Малтен тавша чӑваш халӑх поэчӗ ҫуралнӑ тесе калатӑп. Вара Шупашкарӑм савнӑ Шупашкарӑм ун сӑйипе ҫырнӑ вӗт-ха. Хуть халь кӑҫал эпир пирӗн Шупашкар 550 ҫул тултарнине уявлатпӑр. Паллах, ҫак юрӑ та пирӗн поэтӑмӑр сӑввипе ҫырнӑ юрӑ янӑрать. Янӑраса шанатпӑр. Мунсӑр пултараймастпӑр эпир. Пирӗн вӑл Чӑваш ҫӗршывӗн тӗп хули Шупашкар. Паян пӗрре кӑна мар асӑнчӗҫ ӗнтӗ Валерий Глебович тӑрӑшнипе ҫак тӗлпулу пурнӑҫа кӗме пултарнине. Нумай ҫул хушши вӑл тӗп хулара коммуналлӑ хуҫалӑх юхӑмӗнче ертӳҫӗ вырӑнӗнче тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та пулӗ ӗнтӗ тӗлпулӑва йӗркелеме ӗҫсем кал-кал пынӑ. Пӗр-пӗрин пурнӑҫӗ ҫинчен малашне те пӗлсе тӑма Валерий Алексеев ятарлӑ телефонсемпе ятсен пуххине йӗркеленӗ. Халӗ вара ӑна пурне те валеҫсе пачӗ. Ну, паянхи кун те эпир хамӑра-хамӑра тапӑр телейлӗ ҫынсем. Паян кун те хӗвел пӑхать, турри пулӑшать пире ҫавӑн пек тӗл пулма. Вот эсир те паян пулӑшатӑр пире, историне юлатпӑр ӗнтӗ ҫавӑн пек кӑларса паратӑр. Уна ҫак мӗнсене паян ӳкернӗ япаласене ҫитересшӗнччӗ пурне те тоже. Пулччӑр вӗсем кашни ҫын аллинчех. Паян туса килтӗмӗр вон, список туса килтӗмӗр. Ҫуралнӑ кунсемпе кашнинче пӗр-пӗрне поздравить туччӑр. Телефоннисене лартса хутӑмӑр, шырсан ҫӳреччӗр тесе унта-кунта. Хутӑмӑр тесе калать вӑл, Вот. хутӑмӑр тет. Пӗчченех тунӑ. Пӗччен тунӑ ҫак ӗҫе вӑл пӗтӗмпе. Ну, эсир пулӑшнипе. Эсир калатӑр-ҫке-ха. Вот пулӑшрӗҫ пире это малтан тавӑшшӑн Макарова Надя питӗ пулӑшса пычӗ. Унтри мӗн тӑвайрам ӗнтӗ, ним тӑваймасть это. А Карин тавӑшшӑн ӗнтӗ пирӗн Светлана Асамат. Вот. Вот чӑвашсем тата калаҫҫӗ. Лаша пуласси тихаран паллӑ тесе. Калӑр-ха, вот хӗрсем кунта тӑраҫҫӗ. Валерий Глебович ҫемье питӗ тарават, пултаруллӑ пуласси ун чухне паллӑччӗ вӗреннӗ чухне. Ҫук. Вӑл кантӑккине ларатчӗ те тепӗрне айккӑн ҫаврӑнса пин ҫине сӑнаса пӑхса кӑна ларнӑ вӑл. Вӑл хутшӑнма сахал хутшӑннӑ пирӗнпе. Ну, тӑнӗ пуҫӗ питӗ ӑслӑччӗ ӗнтӗ чӑнах та вӑл лайӑх вӗренетчӗ. Пирӗн вӗренекенсем питӗ пултаруллӑ ҫынсем пулнӑ. Эп астӑватӑп, Анна Ивановна Данилова пирӗн вырӑс чӗлхи вӗрентетчӗ. Ай тур-тур-тур, мӗнле хитре кружоксем ирттеретчӗ вӑл. Эпир мӗн хыҫҫӑн юлса, вӗреннӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ юлса эпир сӑвӑсем вулаттӑмӑрччӗ. Питӗ лайӑх астӑватӑп, ага-и? Вара ҫанта линейка умне тухса вулаттӑмӑрччӗ хамӑр сӑвӑсене. Чӑваш поэзин сӑввисене те, вырӑсла сӑвӑсене те нумай вуланӑ эпир. Пурне те Питӗ пысӑк салам, питӗ пысӑк тавтапуҫ паян пуҫтарнӑ. Эпир кунта уже миҫемӗш икӗ хутчен пуҫтарнӑ чухне шкул тӑрать ҫакӑнтан. Шкула кӗрсе, хамӑр класа кӗрсе, ун чухне пӗтӗм йышлисанать, но класс пур. Кам ӑҫта ларнӑ, ҫавӑн пек тӑрса питӗ астуса илтӗмӗр. Унтан пуҫтарнӑ шкул, шкул кунта патне уже. Унта посадка, посадкӑра тоже питӗ лайӑх. Вот халь виҫҫӗмӗш хут эпир кунта кун пек нумай пуҫтарӑнман. Анатолий Васильевичӑн ашшӗпе амӑшӗ учительсем пулнӑ. Ҫавӑнпа вӑл вӗрентӳ ӗҫӗн йывӑрлӑхӗсене аван пӗлет. Манӑн мамаша вӗрентнӗ русский язык, немецкий язык. Икӗмӗн ҫав шкулта вӑл. Вӑл Ашшӗ те, амӑшӗ те вӗрентнӗ. Ашшӗ те амӑшӗ, иккӗш те вӗрентнӗ. Иккӗш те. Мамаша ун чухне ҫыртаратчӗ питӗ. Мӗнле калаҫҫӗ, эпир вот диктант изложени ҫырнӑ, вӑл вӗрентетчӗ ҫавӑн пек актсем, ҫавӑн пек ҫырма вӗрентетчӗ. А вӑл пурнӑҫра, оказывается, питӗ кирлӗ япала пулнӑ. Апла пулсан эсир вӗсен еккипе кайнӑ-и? Вӗсен Эпӗ мӗн саккӑрмӗш класс пӗтериччен пӗрмай манран ыйтаҫҫӗ, кам пулнӑ? Эп учитель пулать тетӗп. Эп, но только эп пӗлнӗ. Эп нихҫан та учитель пулмас. Эп ну, инженер-механик, электромеханик, ну, ман образование техникум, институт. Ну, ӗҫленӗ. Даже виҫҫӗмӗш диплом пурччӗ, высшая совпартшкола ун чухне пулнӑ. Тӗплӗ калаҫӑва вара пӗр класра вӗренекенсем ҫавра сӗтел хушшинче тӑсрӗҫ. Класс ертӳҫине Федосия Сафроновна Сафроновӑна сума суса унӑн вил тӑпри ҫине чечек ҫыххисем хучӗҫ. Мана ҫавӑн пек тӗлӗнмелле хитре хушма ята панӑ пирӗн чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер. Эпӗ хамӑн сӑвӑсене пӗрремӗш хут илсе пынӑ мана тӑван Атӑл. Халь ӗнтӗ тӑван Атӑл тӑрӑхӗнчен те Ялав журнала илсе пынӑ та вӗсем мана ӗнтӗ ҫакӑ хушма ята пачӗҫ. Асамат хушма ята пачӗҫ. Асамат пек ҫичӗ чыссӑн хыпса ҫунса пурӑн чӑваш халӑхӗшӗн терӗҫ. Чӑннипех те вӗсем Валем Ахун поэтпа иккӗш пачӗҫ те ҫак хушма ята. Вӗсем каланӑ пекех пулса ҫунни, пулса тухрӗ пуль тесе шутлатӑп. Чӑннипех эп чунтан-вартан хыпса ҫунатӑп чӑваш халӑхӗшӗн. Халӗ те Чӑваш наци радионче ӗҫлетӗп. Унта ман каллех икӗ программа. Иккӗшӗ те вӗсем каллех чӑваш халӑхӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Вӑлӑм каллех эп хӑнӑхнӑле сас кӑларӑм. Унта ман литература, культура, ӑсчахсем тухса калаҫаҫҫӗ. Хӑйсем ҫак тӗнчене чӑваш пулса килсе чӑваш халӑхӗшӗн мӗн тума пултарнине каласа кӑтартаҫҫӗ чӑваш халӑхне. Мӗншӗн ҫапла? Мӗншӗн тесен пирӗн хамӑрӑн ӗҫе вӗрентсе хӑвармалла хамӑрӑн ачасене, мӑнуксене. Халь ман тата питӗ ачалӑх ҫулӗсене аса илес килет. Эсир Кайри Ӑнтавӑш ялӗнчи кун ҫути курнӑ. Ҫапла вӗт-ха. Ҫак творчество енӗпе аталанасси, унта туртӑнни сирӗн вӑл ачаранах пулнӑ е атте-аннерен вӑл сире пырса лекнӗ? Ну, сӑвӑ ҫырасси те, юрӑ хывасси те, паллах, вӑл ман аттерен. Василий Степанович Степанов. Вӑл манӑн ӗнтӗ атте, вӑл вӑрҫӑра та пулнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑл аслӑ пӗлӳ илнӗ. Вара вӑл пирӗн шкулта ӗҫленӗ пени учителӗ пулнӑ вӑл. Тата унсӑр пуҫне истори учителӗ пулнӑ. Кайран ӑна ӗнтӗ илсе карӗҫ, шкултан колхоз ӗҫне илсе карӗҫ. Ну, атте вӑл ман сӑвӑсем те ҫырнӑ. Вӑл юрӑсем те хывнӑ. Ҫавӑнпа та унӑн пултарулӑхӗ ӗнтӗ пӗтӗмпех мана куҫрӗ пуль тетӗп. Мӗншӗн вӑл мана вӗрентнӗ чи малтан скрипкӑпа калама. Халӗ паянхи куна эпӗ калатӑп баянпа, купӑспа, шахричпе, пианинопа. Ну, паллах ӗнтӗ, ҫав инструментсене пӗрмаях каласа тӑма вӗсене мӗнле практика кирлӗ. Пӗрмаях калас пулать вӗсемпе. Ну, пур чухне те Ӗнтӗ халь мӗнле каламалла, ватӑлса пынӑҫемӗн пурте пална та ӗлкӗрсе пыма ҫав тери ҫӑмӑлах мар. Апла пулин те эпӗ ҫав инструментсемпе каласа баянпа та куспа та юрӑсем те юрланӑ. Ну, мӗнле каламалла, шӑхличпе каласа эпӗ пулнӑ таҫта та каласа ҫӳренӗ Андрей Григорьевич Николаева саламлама карӑм 70 ҫул тултарнӑ ятпа Мускава мана Чӑваш патшалӑхӗ ячӗ ӗнтӗ. Ун чухне культура министрӗ Ольга Григорьевна Денисова Светлана Васильевна мы вам доверяем терӗ. Вара эпӗ ӗнтӗ ӑна саламлама ятарласа питӗ чаплӑ чӑваш тумӗ ҫӗлетрӗм. Кӗпе, шупӑр, пуҫа тӑхӑнмалли ӗнтӗ пӗтӗмпех хам укҫапа. Вара Карӑмҫанта ӗнтӗ тӗлӗнмелле хитре уяв пулса иртрӗ. Ҫавӑнта Мускавра Андрей Григорьевич Чикалова саламларӑмӑр ӗнтӗ эпир. Ну вот мӗн калас килет, унта каллех эпир каланӑ чӑвашла хамӑр каламалли сӑмаха пӗтӗм тӗнчене пӗлтерсе кам вӑл чӑваш халӑхӗ тата кам вӑл пирӗн Совет Союзӗн виҫҫӗмӗш космонавчӗ, дважды Герой Советского Союза. Чӑваш! Вот тӗлӗнмелле вӗт-ха. Вот ҫавӑнпа та мӗнле, мӗнле калас, ҫавсен шайне ҫӗкленес тесе тӑрӑшмалла кашни чӑвашӑн. А эпир тӑрӑшатпӑр пур енӗпе те чӑваш пултаруллӑ, пур енӗпе те. Пирӗн хушӑра спортсменсем те ҫав тери нумай, наука ӗҫченӗсем те пирӗн ҫав тери нумай. Пӗтӗмпех каласа хӑварма май ҫук-ха. Апла пулин те эпӗ вот калатӑп, Иван Яковлевич Яковлев Вӑл пире валли тунӑ, пирӗн чӑваш букварьне тунӑ. Унтан 17 томлӑ чӑваш словарӗ нимле халӑхӑн та ҫук ҫак тӗнчере. Пирӗн пур. Ӑна ҫурма вырӑс, ҫурма чӑваш Ашмарин тунӑ, Николай Ашмарин тунӑ. Ну, Бичурин вӗт-ха вӑл. Вӑл пӗтӗм тӗнчене пӗлтерсе хӑварнӑ. Вӑл пирӗн авалхи несӗлсем ӑҫта пурӑнса мӗнле аталаннине Вӑл тӗпчесе хӑварнӑ вӗт-ха. Вӑл, вӑл, вӑл та чӑн-чӑн чӑваш мар. Вӑл ҫурма чӑваш, ҫурма вырӑс. Аха вӗт-ха. Апла пулин те вӗсем тӗрлӗ чӗлхесене пӗлсе, ултӑ чӗлхе пӗлнӗ вӗсем. Аха вӗт-ха. Ашмарин та, Бичурин та. Анчах та вӗсем чӑваш чӗлхи ҫинчен пӗлтерсе хӑварнӑ ҫак тӗнчене. Апла пулсассӑн чӑваш халӑхне пӗтӗм тӗнче пӗлет. Пӗлмесӗр май та ҫуккӑ. Ачасем пирӗн ҫав тери ҫӳллӗ, ҫав тери ӑнӑҫуллӑ. Ҫавӑнпа та малла мӗнле пулнӑ ӗлӗк-авал, Малалла та ҫав пекех чипер йӗркеллӗ аталанса пытӑр пирӗн чӑваш халӑхӗ. Светлана Асамат 20 кӗнеке авторӗ. Вунвиҫҫӗшӗнче сӑвӑсем чӑн чӑвашла шӑрҫаланнӑ, ҫиччӗшӗ вырӑс чӗлхипе тухнӑ. Ҫуралатпӑр тӗнчене, атте-анне килӗнче. Ӗмӗрлетпӗр ӗмӗре, атте-анне пилӗпе. Атте-анне сӑмахӗнчен тухас марччӗ, атте-анне ырӑ ятне ярас марччӗ. Атте-анне чӗлхи, атте-анне сӑмахӗ пулинччӗ чи пехетлӗ, чи тутлӑ чун апачӗ. Ҫапла пулинччӗ. Паян пуҫтарӑнтӑмӑр. Пӗр шкулта вӗреннӗ, пӗр вӑхӑтра вӗреннӗ шкул ачисем. Вот кашни хӑйне евӗрлӗ пултарулӑх кӑтартнӑ хӑйсен пурнӑҫӗнче. Вот паян эпир кашни пӗрин хыҫҫӑн тепри каласа кӑтартрӑмӑр. Эпир ӑҫта вӗреннӗ, ӑҫта ӗҫленӗ эпир, мӗнле пирӗн ну, ӳссе пынӑ эпир ҫак пурнӑҫра, мӗнле ачасем ӳстернӗ эпир. Пурин те хӑй ҫинчен каласа кӑтартма питӗ йӗркеллӗ. Тата каласа хӑварасшӑн вӗсен сумлӑ ятсем нумай, пурте хӑйсен вырӑнне тупнӑ ҫапах. Тӗп-тӗрӗс, тӗп-тӗрӗс. Строители, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен. Ҫапла, ҫапла. Вот пурте пултаруллӑ. Кашни хӑй ӗҫне тӑвать. Вот мана Турри ҫырнӑ ӗнтӗ, сӑвӑ ҫырма, юрӑ ҫырма. Хама юрлама тата. Турри мана панӑ, сас та панӑ, ӑс-хакӑлне те панӑ пуль кӑштах урӑхларах. Но тата унсӑр пуҫне ҫын тенӗн вӗренес пулать. Ыттисенчен, пиртен малтан килнисенчен, ҫавсен кӗнекесене вулас пулать. Мӗншӗн тесен кӗнекере унта пӗтӗм пирӗн тӗнче ӑслӑлӑхӗ. Эпӗ учительсем мана ҫакӑнта вӗренекенсем калатчӗҫ, Светлана, сан пирӗн библиотекӑра вуламан кӗнеке те юлман пуль тетчӗҫ. Чӑннипех те тен. Чӑннипех пулнӑ пулӗ. Эпӗ хамӑр ялти Кайрен-Тавӑшри клубри библиотекӑри кӗнекесене те вуланӑ. Кунти кӗнекесене питӗ вуланӑ, питӗ вулас килетчӗ, питӗ пӗлес килетчӗ. Вот ҫав ача чухне вӗреннисем, вуланисем, вӗсем тен мана пулӑшрӗҫ пулӗ. Но эп чӑнах та питӗ юрататӑп вӗренме. Вӗренме. Вырӑссен калаҫҫӗ халь те. Эп питӗ нумай вулатӑп. Ман пӗлес килет. Мӗншӗн килнӗ эпир ҫак тӗнчене? Мӗншӗн пурӑнатпӑр эпир? Мӗншӗн ман апла тумалла? Мӗншӗн капла тумалла? Эпир пурте ҫак тӗнчере пӗр-пӗрне пулӑшса пурӑнатпӑр. Пӗри, пӗри ҫӑкӑр пӗҫерет, тепри кӗпе ҫӗлет, тепри ака тӑвать, тепри тырӑ пуҫтарать. Вот пурте эпир пӗр ӗҫ туса пурӑнатпӑр. Эпир пурнӑҫ тӑватпӑр ҫак тӗнчере. Ӗҫсӗр пӗр кун та иртмест. Ан та ирттер. Ӗҫлӗ пулма вӑй-хӑват, хапӑл ҫиттӗр. Ӗҫсӗр ларма вӑхӑт ҫук. Ан та пултӑр. Ырӑ ӗҫре ырӑ ҫын ырӑ куртӑр. Эсир те ырӑ ӗҫ тӑватӑр. Ҫавӑнпа та сирӗн ӗҫсем те ӑнса пырччӑр. Пирӗн ҫул мӗнле ӑнӑҫлӑ пулнӑ, сирӗн ҫулсем те ҫавӑн пекех ӑнӑҫлӑ пулччӑр. Кун те пирӗн пил сире, ваттисенчен, ҫамрӑксене. Тавах. Тавах.